Faatalofa atu Tala Fou o le Radio Samoa i lenei taeao, si mai lau faafofoga o tala o le Aso Faraile. Ua molia le tama i moliaga e lua o lona susunuina o le hostel i Wellington po o le Loafers Lodge lea ua maumau ai soifua o nisi. Ripotia le Herald o moliaga e lua e aofia ai le mū na muamua tupu i le tusa o le afa o le 10 i le po o le Aso Gafua, a o le isi moliaga o le mū tele i le vaveao o le Aso Lua. O ia foi o se tasi o tagata sa nofo i le Loafers Lodge Hostel i Newtown, ma e tulai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le aso. Faamaonia mai ai foi e leoleo, e leai se isi o toe vaavaai i ai i le taimi nei e molia le mataupu lenei, ma o le tama ua molia e faapea e 40+ tausaga le matua. E le o faigofie le taumafaiga e aveese mai tino maliliu o tagata na mū faatasi ma le fale, ona o le lē saogalemu o fogafale taitasi ua faaleagaina i le mū. E na o le lua tino maliliu na mafai ona aveesea mai ananafi, faamoemoe e toe faaauau i le aso, ma o lo o tumau lava le fuainumera o tagata ua mautinoa ua maliliu i le faalavelave lenei lea e toaono, ese ai isi o lo o tausailia pea e tusa ma ripoti mai leoleo. O le a feoai fua e aunoa ma se totogi fanau uma e i lalo mai o le 13 tausaga e faaaogaina femalagaaiga lautele. O se tasi lea o suiga na sau ma le paketi a le Malo faailoa mai ananafi, ma ua fai mai ai le Minisita o Femalagaaiga Michael Wood, o le a faasaoina mai ai le tusa ma le $30 i le vaiaso, tupe faaalu a le aiga e toalua fanau i totonu o lea vai tausaga. Ese mai fanau lalo o le tai 13 tausaga, o lea foi o le a na o le afa o le pasese e totogi e le 13 tausaga, agai i le 24 tausaga, ma e faapea foi i latou e umia Community Services Card ma Total Mobility Uses. Silia ma le 1.6 miliona tagata Kiwi o le a fesoasoani i ai le suiga lenei. O se fesoasoani o le a totogi ai e le Malo le tau e 327 miliona. O le a vave agavaa fanau iti i le 20 itulā mauafua e mafai ai ona ave i aoga amata. O se tasi fesoasoani a le Malo na sau i lana paketi ananafi, lea o le a ia faatupeina ai le 1.2 piliona mo le 4 tausaga. I le taimi nei o lea e na o fanau 3 tausaga agai i le 5 tausaga e agavaa i le 20.